Eski ou trouv kartie zeneral kan li travay dan Square Guy Rosemont, li kouver avek prela? Se sa? Me se sa ki arive kot larzan la finn ale. Isi, misie banker, misie om de klas, pe amize avek larzan kontribision bann partizan, bann aktivis Parti Travayis. Li pa korek. Ou kone, bann zami, dan lavi, nou bizin inpe onet, inpe sinser avek noumem, misie Jimmy Jean-Louis. Nou pa kapav pran larzan, nou amize gos adrwat, nou pa fer nanye pou bann popilasion ou bann aktivis Parti Travayis. Kan mo pe get sa bann, sa trintrin, sa lavi ki misie la, li gagn drwa amenn so lavi de lix kouma li anvi. Me li servi so larzan. Sa, personn pa kapav fer kiksoz sa. Enn dimoun kapav depans kouma li anvi, so larzan, pena personn kapav dir. Me, kan ou pran larzan ki pa pou ou, hein, ou fer bann extravagans. Enn zour, 1.2 milion dan enn lotel. Ki kalite lotel sa? Ena lor partou laba? Ki ena bann lasirenn laba? Me mo kapav dir ou, seki pli grav ladan, kan mo pe gete sa tranzaksion la, kan pe sorti bann larzan, pi kan li pe depanse laba par milion, pe ranplas li par kas de bann partizan de Travayis ki'nn ramas par 100, 200, 300 roupi. Right? Sa bann larzan la pe sorti, bann la kontribie pou parti, dan parti, pe pran sa larzan la, pe donn misie le gran Manitou, e pa fini, mwa, dapre mwa, ou koriz mwa si mo dan erer. Dan bann ka parey, ena enn, bizin fer normalman, pas bann prosedir sa. Bizin fer, dapre mwa, enn komite exekitif, oubien pas bann prose verbal, bann prose, bann minute, sa la bizin ekrir ladan, kan pe fer bann transfer, bann gro, gro transfer parey. Eski inn fer sa bann zafer la? Me si pa finn fer, mwa, dapre mo ti lopinion ki mo ena, se enn frod. Alor, mwa, la, seki mo ti pe anvi, bann enn partizan, omwin enn partizan Travayis, ki ena a ker sa so parti, ki li ader lideolozi de bann gran, gran tribin, kouma Seeneevassen, kouma Anquetil, tousala. Si zot trouve ki vreman zot finn soufer, zot finn bien gagn pene ek sa nouvel ki'nn gagn la, al fer enn depozision lapolis. Sa mo pe invit enn, omwin enn, enn al fer li. Mo trouv sa sokan zordi, sa bann revelasion ki pe fer par rapor a depans dan finn pran depi lakes Parti Travayis, finn servi par le lider, e pou fer bann flafla dan Lond, dan Paris, dan bann gran kapital eropeen. Depi toultan mo pe dir, depi dezane mo pe dir ki zordi, parti politik Parti Travayis, zordi zour, pena nanye a fer avek seki Parti Travayis ki Dokter Curé ti kree. Donk, seki Emmanuel Anquetil ti fer, seki Guy Rozemont, Renganaden Seeneevassen, Pandit Sahadeo. Ou imazinn ou enn segonn, Dokter Maurice Curé ki mor dan lamizer, Guy Rozemont, Pandit Sahadeo, servi larzan travayer, servi larzan parti, al aste soulie, al lotel enn nwit, 600 000 dolar. Me, mo pa kone kifer, zordi si enn dimoun al met enn lakrwa kot Parti Travayis, eski li pou kapav get so zanfan fran dan so figir? Si ou pa pe ipotek lavenir ou zanfan, si ou al soutenir Navin Ramgoolam kom Premie Minis, mo krwar dimoun bizin reflesi, reflesi bien. Ou kapav ena enn lemosion, ou kapav ena enn lamour, ou kapav ena enn latasman avek enn parti. Me zordi sa parti la, li pena nanye a fer avek le Parti Travayis istorik. Zordi se enn pouritir ki alatet e ki finn gangrenn parti la. Pouritir la ti finn gangrenn pei la, erezman, Lalians Lepep finn gagn eleksion 2014. Erezman, zordi nou gagn Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis. E erezman ki mwa, mo sir mazorite Morisien, dan so grann mazorite, pou soutenir Lalians Morisien, pou soutenir Pravind Jugnauth pou enn prosenn manda. 13 milion, inn fer transfer, 1.2 dan lotel. E sa, e pe dir nou, aster pe vinn dir nou, pa pou kapav donn pansion, pa pou kapav fer sa. E se sa ladiferans ki pou ena, diferans bilan. Diferans bilan e Pravin, ant Pravin e Navin. Lil Moris, bizin get sa bien. Kofor lot kote. Makarena, Delors, Kotomili, Liniversite Maron. E isi, Pravind Jugnauth inn donn nou gaz, minimum wages, pansion pou nou bann dimoun, pou monte, pou remonte. Metro, Bagatelle Dam, se tousala, e liniversite gratwit, dokter a domisil, fre examen SC, HSC, enn terminal pou ranze sir lepor, an 2020, Football Academy, ena plizier koumsa nou ale mem, kamera, Safe City, e lakaz pe ranze pou bann ti dimoun. Kot mwa mem dan landrwa ena 100, e bann Indien pou ranz 300 ankor. Me mwa, mo dir bann lapopilasion, fer ladiferans. Fer ladiferans, la mem lokazion la. Me nou ti atann, ti pa, misie Navin Ramgoolam, ena sa kantite kas la, bizou, larzan, gran, gran vwayaz. Parski kan Navin Ramgoolam ti poz kestion dan parlman, konbien fwa, konbien vwayaz Navin Ramgoolam inn vwayaze depi 2014 ziska 2014, se 75 000 vwayaz ki sa misie la inn fer. E pa ti pe tro devwal sa parski ti ena boukou gaspiyaz dan Parti Travayis.